Лум йылгыжалеш, шем мотор шинчат. Шыже савырна кеҥежыш, шем мотор шинчат. Тыйын верчын ушем кая, шем мотор шинчат. Йымыктарыш мыйын тыйын шем мотор шинчат. Тыгай айдемым рушла «душа компании» маныт. Тачысе муро йӱкеш шочынам да рубрикын геройжо лачак тыгай усталык шӱлышан, самырык, но моткочак талантан рвезе. Параньга районысо Кугу Памари ялын эргыже Игорь Горинов. Тачысе кечын тудын шоктымыжо Воткылыштат шуко вашлиялтеш. Садлан шинчаваш ужын, йодыштмо шуын колтыш. Кузерак шокташ тунемын, мыняр ий шокта, вет але шкежат самырык, но моткочак йодмашан уже. Шем мотор шинчат, эн чот сылне да сӧрале шем мотор шинчат, шоптыр гай шинчат, шем мотор шинчат. Игорь, салам лийже, моткочак кугун тауштена тачысе тиде съемкышко жапым да йӧным муын толметлан, амал дене пайдаланен каласена, тудо лӱмын Параньга район гычын Рӱдолашке мемнан деке вашлиймашке толын. Ме палена, тый шукерте огыл гармоньым кидышке нална, туге гынат шым ий жапыште мурым шке шочыктет, семым шке возет. Кузе тиде сем тӱняшке шогалнат да мо тыйым таратен гармоньым кидышке кучаш? Гармоньым латвизымше ий дечын шокташ тӱҥалынам. Школышто тунемам ыле ты жапыште. Ик гана вот ала-кузе вот мураш лекме ыле сценышке, гармонь почеш муренам, и тидын деч вара моткоч кугу кумыл лектын шкалан вот тунемаш шокташ. Лийын тыгай, ну, неле жап лийын кайыш, тыштат тунемаш кузе, можо, шуко вот шокташ манаш веле вет, сценым те такмакыште гай шокташ, гармонь шокташ манаш веле, темдал мошташат кӱлеш. Тыгак толашыме, тугак ава полшен, коча полшен, вот нунылан моткоч кугу таум ойлымо шуэш. Но шокташ тунемым мый кок арня жапыште. Тыге устан фольклор семым шоктышо гармоньчым, очыни, сӱанлашке прямо шупшкедат, тавалат. Ӱжыт, но мый пешыже ом тырше тыгай кошташыже, потому что моткоч йӧсӧ. Особенно кунам если шкет улат, ты гармонист чылан палат, что шкетын сӱаныште тиде манаш веле шокташ. Мыняр ӱнар кӱлеш. Эше кеҥежым шокшышто. Эше кеҥежым шокшышто. Мыняр пӱжвӱдым йоктарыман, мыняр ӱнарым пытарыман. Вот, а тыге мын тиде кеҥежлан вот уло кум сӱан кушко кайшаш уло. Тиде музыкальный усталык талантетым кушто таптенат, шуаренат, очыни, могай гынат ансамбльыш коштынат? Але кызытат коштат? Коштынамат, кызытат коштам. Тӱҥалнам мый эн ончыч вот ялысе вот декан вот ансамбль ыле Йывырте маналтеш. Вот тушто кошташ тӱҥалме, тушто такак и шарыме, кушко гына мийыме огыл ти ансамбль дене вот и гармонийым шоктымо, и куштымо, и мурымо. Тиде Марий Мурсем ансамбль Марго пелен. Вот кызытат Родион Сергеевич ден ма шоктен коштына тоже тушто. Тудлан тоже моткоч кугу таум ойлымо шуэш. Иктаж уш мураш выступатлаш кӱлеш, йыҥгарта веле. Игорь, кертат? Кертам, окей ма. Так вот, коктын ма, шкетын ма, или йолташ-шамыч ден мурена, калыкым куандарена. Кок гитара, гармонь. Вот, палемдыме шуэш тиде вот Александр Леонтьев и Александр Коновалов. Кок тыгай кугу йолташ-шамыч. Кузе дене вот шоктена, вот нуно кок гитарым налыт. Мый гармоньым кучем, алеже ала-кудыжо тӱмырым куча эше. Так вот шоктена, мурена. Йолташ-шамыч кудо вот эре мемнам поддерживают тыге вот. Тоже мураш полшат, тӱрлӧ йӱк-йӱаным луктыт тоже. Вот и моткоч интересно тидым вара уже чыла пересматривать видеошто. Тыге пеш шоктымыж годым пеш от кол, просто шоктет, а вара ончет да просто чон куана. Толет койыш пурышым, да шкетын улат шонышым. Ала вот вӱр денак тиде мыланем логалын, мынь так как мынь шольо тоже гармонийым шокташ тунемын вот шукерте огыл, пока мый армийыште служить лийынам. Толмылан эре тоже мынь кызыт вот шукын йодыт кеч-могай мурын видеоразборым. И мый вот ик кнопкым тыге темдышын, видео снимайлен колтедылам. Вот шукын тыге вот таум ыштат, шукын те шукын гармонь шокташ тыге тунемыныт. И вот шоктат кызыт. Шольылан тоже колтедылам тыгакак. Йолташ-шамычлан шуко вот. Ну, эн ондакше тунемынат тый баян ден шокташ. Чын, тыгакак ти. Тунам инструментше мынь нимогай лийын огыл. Лийын мынь планшет вот. Планшетыште качатинам клавиатурым. Тушто вот ик могыр клавиатура и вес могыр. Икымшылан тыге темдыштым гына умылен ом сеҥе, мо кузежым. Вара вот ава мынь шокта, мый записьым темдалам, ава шокта, темдыштеш чыла. Мый ончем, вара шке кучем да ти планшетым и шке запись почеш шке темдыштынам тыге. Так как вот, ну, тыге вот баян ден шокташ тунемым. А гармонь ден вот ик гана вот мурымо деч вара вот так как йодым вот гармонист дечын гармоньжым, манам, моткоч кугу кумыл уло шокташ тунемаш. На, манеш, пуэм шокташ тунем. Так, тыглай всё равно шинча, манеш. Вот, конденам мӧҥгӧ и айда шинчаш ынде темдышташ. Чыла пошкудо-шамычын черышым теменам ыле докан. Шоктен-шоктен. Шоктенжат огыл, а именно вот просто басарыктен гармонийым тушто. Ала шокта, ала уке, мо-гынат йӱк шокта. Вара вот так, как ава вот ончыктыш мылам ик семым, ялысе семым. Вот и тудын вара вот тӱҥале чыла. А икымше семет могай лийын, шарнет мо таче? Шокталтен ончыкто. Икымше сем тыгай вот ялысе. Опытым погымек, икымше гана сценышкат лекташ, очыни, жап шуын, кунам тиде лийын? Идалык деч, наверное, сценышке лектым. Мый кок арня жапыште шокташ тунемым, вот ялысе семым. И идалык мучко мый тӱрлӧ шуко сем-шамычым тунемынам шокташ. Икымше октябрьыште или День пожилых людей, вот тушто вот йодыч керта, ну, лектат мо, манеш, саламлаш пайрем дене. Мый шонышым иктаж кок кече, наверное, шонышым гына. Но вот садак мый решился и поздравил, мы лектын шоктышым. Лекме чөнүш тага мандраж улу капчытыра. Гармонь кнопку отдемеш, вроде места шинча, но туму ом береш. Кызыт уже спокойно. Нимо деч лӱдде лектам да шоктен да мурем. Тӱняште шуко муро, марий муро деч сай уке. Тӱняште шуко ӱдыр, марий ӱдыр деч сай уке. Марий ӱдыр муралта гын, шӱм-чонлан ласкан лиеш. Марий ӱдыр муралта гын, пырля уло эл мураш тӱҥалеш. Марий эл, мыйын шочмо элем, Марий эл, улат эре шӱмыштем. Марий эл, мыйын шочмо элем, Марий эл, улат эре шӱмыштем. Ты гармоньым шоктет улыжат шым ий, но тиде жапыште тӱрлӧ районысо фольклор семым гына огыл, эше и шке семым шочыкташ тӱҥалынат. Руш мурым марлаҥдет, шканет келыштарет, у мурымат серет. Тиде усталык пашашке шогалаш мо тыйым таратен? Мемнан кызыт шуко марий муро шуко тӱрлӧ. Вот, ну, тым эре колыштат, шоктет, мурет. Музыкальный слух ден айдеме кодо, вот, и мый шуко тӱрлӧ мурышашым так колыштам. Ик кечын ала-кузе вот просто шоналтышым, а молан тиде сем почеш марла мураш огеш лий, вот. Тиде почеш, тудо почеш. И так как эн первый икымше вот муро, тиде вот «Черные глаза», вот мурым вот марлашке кусарыме. Чыла шарнаш шем шинчатше йӧратымашнам, шижеш мыйынат шӱмемже, йӧратет тыят. Нигӧ тыге ок йӧрате, шем мотор шинчат. Эн чот сылне да сӧрале шем мотор шинчат. Историйже тоже оҥай. Йолташ ден кол кучаш каенна. Кол кучаш толмо деч вара, кол кучмо деч вара, мӧҥгӧ пӧртылмӧ годым кудална велосипед ден и ала-мо ушыш толын перныш, вот шем мотор шинчат манын мураш. И припевшым гына мый корно мучко гына кусарышым шке ушышто. Мӧҥгӧ толын возаш тӱҥальым умбакыже. Кушко гына ом мие, могай гына пайремышке, чылан йодыт тиде мурым мураш. Шем мотор шинчат, ӱмыр мучко шарнен илем, шем мотор шинчат. Мый тыйым веле эре шонем, шем мотор шинчат. Эн чот сылне да сӧрале, шем мотор шинчат. Шоптыр гай шинчат, шем мотор шинчат.